Salamo e tolu se fulfitu. O upu apoapoa ia leti ngai tangata mioleanga. A ia whaatua i le alofa o le antua. O le salamo a tavita. Aua e te whaameo o na oea mioleanga. Aua fo ia te losi o na oe whai mea leanga. Awa ele bine ona sele se ina i lātou e pei o le mutia. E mamae i lātou e pei o le vau mua la ulaola. Ia e whaantua ia Yehova. Ma e whaia mi o le lei. Ia e nofo i le nuhu. Ma tau sisi i le whamaoni. Ia e fia lava oe ia Yehova. Ona foa ina le e ia te oio me manao i ailo loto. Ia e tu ina atulo wala ia Yehova. Ma whaatua ia te ia. Ona whaia lava lea e ia. E whaalia e ia la wami o tonu e pei o le malamalama. Ma lou whaamasinonga e pei o le auli. Ia e whaalolongo i lumo Yehova. Ma whaamoe ia te ia. Aua e te whaameo no le ua manuia lo nala. O le tangata ua whaia tonga fitilianga. I naso ia e teita. Ma ia tuu lauti ngā. Aua e te whaameo. Nei e whaia se mea leanga. Aua e whaaumotia o e whaia mio leanga. A o e whaatalitali i a Yehova. O i latou lava i e whai mō latou le nu. E toi titi, ona le aile o le tangata mi o leanga. E te mawhauwhau i le mea sai ai o ia, aile ai lava. A o e anga malu. E whai mō latou le nu. E whaafia fo i latou ia te i latou. Ona o le manuia e tele. Ua manatu le tangata mi o leanga i se mea e leanga i le tangata mi o tonu. Ua lili vau fo i ona nifo i a te ia. E soi le ali i a te ia. A wawana sila fia o le asau lo naso. Ua whese ia e tangata mi o leanga la tau pelu. Ua lolo ua la tau au whana. Ia oti ai e ua pōpua ngā ina ma e mātitiva. Ina ia whasioti e ua sao a la tau wa mio. E o a la tau pelu i o la tau lava fatu. E ngā wia fo i a la tau au whana. O le mea iti ua ili tangata mi o tonu. E sili o na le leilea i oloa e tele o e a mio leanga e toa tele. A waenga wia lima o e a mio leanga. A e tau fina e Yehova o e a mio tonu. O loo sila fia Yehova so e ua sawa lanto wa mio. E whaavavau lava lo lanto tofi. E le mama i lanto i le aso vale. E mao ona foi i lantou i ona pō e iai leongi. Awa e whano lava o e a mio leanga. O e ita foi a Yehova. E pei o le mea sili o ita mai mamoe i lantou. E mawai atu i lantou. E mawai atu e pei o le asu. Ua nou mea le tangata mio leanga. Ai le to e tau i atu ai. A o le tangata mi o tonu. Ua mi o alofa ia. Ma foa i fua na mea. A wao e ua whaamanuia ia. E whai mō la tau le no. A o e ua whaafanoina ia. E wha umatia i la tau. E mau ia i o vale savali o le tangata. E fia foi o ia i lo nala. A fai e pa uia. E le tatia pea ia i lalo. A wae tau fialo na lima Yehova.
ua outoia ina unei sa utau lea lea a ou te le iloa se tangata mio tonu na lafua ina po ana whanau ua aisi lantou. Ua amio alofa ia iaso umalawa ua avatu e ia na mea ie no mai ua manu ia foi ana whanau. Ia e alo e sei mea leanga ma e whaia mea lelei e te mauai e whaavavau. Awa e fia fia i e ova i le whaamasinonga na te letu ua foi o na tangata a mio atua e leo leo ina i lantou e whaavavau ai whaumatia whanau e a mio leanga. E whai lava le nuu mo tangata a mio tonu e no nofo ai pea i lantou. O le ngutu o le tangata a mio tonu e tautala lea i le poto e tautala fo ilo na laulau whaiva i le whamasinonga. O loo ilo na loto le tu la fono alo na atua e le mapeva fo i o na vai. Wala malama le tangata a mio leanga i le tangata a mio tonu ua ia sa ili fo i e fasioti i ante ia. E le tu una o ia Yehova ilo na lima na te le whaasala fo i ante ia pe a whaamasinoina o ia. Ia e whaatalitali i a Yehova ma e tausi ilo na ala o na whaaya ina lea o oe ia ina ia whai mou le nu. E te iloa atu le whanonga o e a mio leanga na o iloa atu le tangata a mio leanga ua whaasaua. Ua whaatele ina foi o ia e pei o le la au ua tupu ilo na lava ele ma taulu uola. A ua mawai ese o ia whaauta foi ua le ai na ousa ili foi i ante ia a ua le iloa lava. Ina mawhauwhau ia i le ua sao la na miu ma vava ai le ua mio tonu. A wa o le iunga o lea tangata o le manuia lava lea. Ai whano whaatasio e soli tu la fono o le iunga o e a mio leanga o le malaya lava lea. O loo mai ai e o vale whaola tanga o e a mio tonu o ia lava lo latou malosi o na pō o le puapuanga. E whesoso ani fo i e ofa i ante i latou ma lave ai i ante i latou e lave ina lava i latou e ia ai tangata a mio leanga na te whaola ina fo i latou a wā wa latou whātua tua i ante ia.